Tere tulemast kuulama Seven Plays podcasti episood number 53. Nii. Täna siis olen täiesti üksinda ruumis, oma mõtetega üksi. Iseendaga üksi. Ja ma polegi kunagi teinud ühtegi monoloog saadet, nii et tõotab tulema kas väga põnev või väga imelik saade. Olen täna sellises kohas nagu room ehk siis üks ruum, kus siis sõbrad Raivo ja saate just Kris Kala, kes teeb ausab mehe podcasti, siis nende selline startup, mis on siis automatiseeritud produktsioonistuudio. Keegi tunneb huvi oma podcasti salvestama või muusikute jaoks, siis vaadake Facebookis room:// või võite mulle kirjutada kontakti saada. Täna on hind 20 eurot plus kõmm ja see ants võib olla siis kui üks ööpäev. See on selline beta hind, et tulevikus siis on siin juures ka veel video ja ka automaatne helitöötlus. Nii, see oli siis väikene reklaam neile ka. Aga miks ma täna siin olen? Siis ma mõtlesin, et ma teen nagu iseendaga saadet. Skisofreenne või bipolaarsus või mida iganes, et mis siin ikka? Alustame siis saatega. Jaan, räägi mulle, miks sa teed seda, mida sa teed? On minu selline stamp küsimus alati mind huvitab, kui ilmselt tuled saatesse, kas siis turundusest rääkima või siis vahepeal tegin siin seda täitsa pekkis, milline mees saadet, et natuke aru saada, et miks sa nagu, mille järgi nad ise ennast ja oma tegevust siis defineerivad ja... Ma ei ole seda enda käest otseselt küsinudki, aga nüüd, kui ma siis küsin, et miks ma teen seda, mida ma teen, milleks põhiselt täna on olnud sotsiaalmeedia turundus ja inimeste siis koolitamine Facebooki reklaamide ja sotsiaalmeedia osas, et miks ma seda teen. Mul on selline elu, et ma kooli ajal vahetasin elukohta ühel või teisel põhjusel umbes kahe või keskmiselt ütleme 2,5 aasta tagant, siis põhimõtteliselt iga 2 aasta tagant mul oli uus kool, uus keskkond ja jõudsin ka Soomes käia ja mäletan tolle ajal, kui Soomes elasin, see oli siis 6. ja 7. klass, mis on siis, ma olin 12 aastat vana, ehk siis umbes aasta 2000, siis vaikselt tekis MSN Messenger ja muud virtuaalsed võimalused siis üksteisega chatida ja suhelda ja mäleta, kui ma seda ära kolisin Soomest tagasi Eestisse, siis mul jäi nagu selline kanal lahti läbi MSN Messengeri, kuidas siis suhelda oma vanade sõpradega ja vanasti, ütleme, kui ma kolisin Eestis Soome, siis võimalus sellest nii väga veel ei olnud. Loomulikult saab alati eks elistada, aga sellest mugavad, kiirat viisi vanad sõpradega suhtlemiseks ei olnud ja minu jaoks oli nii tore ja jäin aastateks suhtlema nende inimestega tänu siis messengeride ja käisin ka palju rohkem tänu sellele siis Soomes külas neile, et ta sai nagu ette planeerida. Ja sealt maalt alates olen ma olnud väga aktiivne siis sotsiaalmeedia kasutaja. Mina loeks, Messenger ka on sotsiaalmeedia mõnes mõttes platform. Ütleme kohe, kui on ka rohkem kui üks inimene, eks osaleb chatis, siis võibolla saab juba öelda, et see on sotsiaalne meedia. Ja peale seda siis olen jätkasin oma eluteed, mingi hetk siis koperdasin IT College peale, õppisin tarkvara arendus seal ja kuidagi kogu see IT maailm ja see mugavus, et see kuidagi võimaldab kõikidel või ütleme, kes vähegi tahab oma siis nagu asja teha, et laiemas mõttes näiteks meil kool oli väga hästi varustatud või mugavaks tehtud ka puudegi inimeste jaoks, näiteks meil olid ratastoolis, said sama hästi igal poole ligi, meil oli vist olümpiavõitjast, kurt oli isegi seal, oli viipekeelne see
tõlk oli siis nagu loengu ajal ja tema sai jumala hästi nagu ütleme, et sa saad normaalse töökoha endale vaatamata sellega, et ütleme, sul võib olla mingi takistuseks. Tõesega minust IT on nagu võimaldanud päris palju maailmale juurde anda. Loomulikult siin kindlasti mõni teist tahaks öeldu, et IT on ka maailma palju halvemaks teinud ja nii edasi, aga tegelikult suures pildis ma arvan, et asjad on läinud mõnusamaks. Ja siis seal kooli ajal tegelikult me algus alustasime tarkvara arenduse ettevõttena 7Blaze'ina, kus siis meil oli, tegime, noh, Facebook äppe tegime, me olime siis mitte teadlikult, tegime juba turundust, aga siis kogu, kui me seda tegime, maksin kursused juurde võtma, õppima, kogema põhiliselt, eks, et mis siis on see turundus sotsiaalmeedias, et nagu just kui ilma sellise ülikooli õppe taustata turunduse kommunikatsiooni valdkonnas pidin nagu ise aru saama, mis ei toimi sotsiaalmeedias ja juhtima siis meie firmat ja ka tiimi neid, ütleme, sotsiaalmeedia turundust tegema, et oligi, mäletan, esimeses strateegiad võibolla oli üks A4 ja siis suuremad, siis paari aasta pärast olid juba, ma ei tea, 40 lehekülge pikad, eks ju, kus näidete ja plaanidega, et aeg muutus või ütleme, siis teadmise muutus päris ruttu ja noh, ütleme, töötab ikka selline tavapärane turundus teadmised loomulikult ka sotsiaalmeedias, igasugused trikid ja nipid, aga ma nagu vahepeal just kui tahaks nagu eristada sotsiaalmeedia turundust ja tavaturundust, et see sotsiaalmeedia turundus, kui näiteks, noh, eriti kui tahad isikubrändi arendada, siis seal sa võid nagu kuselda feikida või teha endale brändi, mis on kuselda suurem kui elu või ägedam kui sa ise, eks ju, aga lõpuks kui sa ennast ise ka mängu paned ja ennast tood sellisena välja, nagu sa oled, nagu mõtlesin ka täna ennast tuua sellisena, nagu ma olen üksinda, ilma saate külaliselt, ilma toetuseta, siis ütleme niimoodi, et mul on palju lihtsam tegelikult, noh, mõne jaoks võib mitte, aga minu jaoks on mõnikord, minu jaoks on tavaliselt palju lihtsam olla saate juhi rollis ja küsija rollis, kui siis selline osaleja rollis, eks. Ja täna ma siis proovin teha mõlemat. Nii. Siis. Võibolla siis vahepeal, mis on toimunud, et ma tulin täna stuudiosse või siis kui ma olin siia plaaninud tulema, ma mõtlesin kogu aeg, et sellest saab nüüd 7Blaze'i viimane saade. Et aitab ka, et nii kaua on juba tehtud, et 6 aastat agentuuri, 5-6 aastat nüüd koolitaja on olnud, et midagi peaks nagu uut tegema. Ja ütlen kui ära disclaimer, loobuda ma ei kavatse, ent kuid, sest vaid siis otsin sellist natuke nagu uut suunda. Pool aastat ma sain teha meeste saateid, kus siis arutasin puhtalt meheks olemist, et võite googlida täitsa pekkis, milline mees. Seal tegime Davidiga ja Egertiga ja Mihkliga tulid väga ägedad meeste teemalised saate, rääksime vaimsest tervisest, narkootikumidest, isadest, surmast, naistest loomulikult. Et minu jaoks oli see tohutu enese ületamine ja ka tohutu enese areng nendega saadete jooksul, kus siis lihtsalt ma mõtlesin, et savi, ma ei mõtle selle peale, mida teised tahavad kuulda või mis on õige öelda või mida ei ole õige öelda, vaid rääkisin nii nagu südamest tuli. Et loomulikult tagantjärgi kuulates vahest on päris naljakas mingid asjad võibolla, aga ma arvan, peame aksepteerima ise ennast igal aja momentil, et läbi selle me saamegi areneda. Ning ma arvan, et ma edaspidi võibolla teie, kes nüüd olete suured turundusfännid,
ma soovin rohkem sellised hübriidsaateid, kus jah, me räägime turundusest, sotsiaalmeedias ka, et noh, igal ühel ju tegelikult meil on isiklik sotsiaalmeedia kogemus, et mida me scrollime, kuidas me scrollime, mis kanalites me käime, kas me oleme lihtsalt scrollijad, eks ju, või kes kasutab sotsiaalmeediat enda brändi alendamiseks teadlikult, eks ju, kes nagu niisama on aktiivne postitaja, et ta ei saa isegi aru, et ta tegelikult teeb brändi arendust, eks ju, aga see sotsiaalmeedia on, ma julge väita, et enam 90% vähemalt te, kes kuulate, ma kujutan ette, et teil on kindlasti vähemalt üks sotsiaalmeedia konto, kus te olete enam vähem rohkem aktiivsed. Mina vaadan, minu aeg on tohutult palju läinud TikToki peale nüüd, kui ma olen tarbija rollis, et seal on tõesti kuidagi, ma olen väga rahul oma feediga TikTokis, et väga hästi oskab TikToki algoritm mulle soovitada uusi videosid, mingid tehnoloogia uudiseid, filosoofiat, kryptot ja huumorit, mis minu jaoks on nagu väga äge seal, et stand-upi, väga paljud stand-up koomikud on siis ka TikToki hakkan postitama korralikult. See on äge. Nii, ja mis ja kus ja kas, see on kõik toredad küsimused, et kuhu see kõik välja jõuab, et kas kindlasti ma ei soovi teha ainult meestest rääkivad podcasti, ma ei soovi teha ainult sotsiaalmeediat rääkivad podcasti. Hea sõber ütles kohe, et jaan, enne kui ikka alustad, sul peab olema ikka kindel kontseptsioon paigas, kelle jaoks ma teen, siis noh, mõnes mõttes mul on vastus olemas, et see on nüüd väga ebaturunduslik viis, mida teha, aga ma ütlen, ma teen, jätkan podcastide tegemist peamiselt enda jaoks. Ma näen sellest tohutud potentsiaali, noh, olen kui juba kogenud, et enesearengu mõttes julgustan kõiki teid, kes te kuulete täna ja olete mõelnud, et võiks teha mingil teemal podcasti, aga ei tea, mis teemal teha, siis noh, mina ütlen, et lihtsalt alustage, mõni vaidleb mulle vastu kindlasti, et ei enne, mõelge välja oma sihtgrupp, kontseptsioon, külalised, kõik muu, et mis on ka õige, aga täitsa sõb, minust oleneb inimtüübist, et mina olen selline nagu tuli, mul on vaja kütet, mitte mul ei ole vaja plaani, kuidas põleda, vaid mul on vaja kütus saada ja mul on vaja õhku saada. Ja läbi selle ma saan hakata siis ütleme elama ja looma. Ja kui ma lihtsalt ootan ja passin siis, ja mõtlen kogu aeg, siis tegelikult see viib mind hoopis ingliskeeles, mis on ilusam, noh, ilusam, aga ütleme, analysis, paralysis, et ma muud kui analüüsin, et mida ma peaks tegema, kuidas ma peaks tegema, aga tegelikult selle tegemiseni ei jõuagi. Et siis ma lihtsalt otsustan, et ma tulen siia saatesse ja vaatan, kuidas täna läheb. Võibolla ei lähe üldse, aga vähemalt ma tulin, tegin ja kas siis vähemalt võitsin või kaotasin, eks ju, vast muul juhul on automaatne kaotus, et seda asja ei sündinud, eks. Mõttepaus. See on küll nagu, ütlema, kui kahekesi või mitmekesi teha saada, et siis on kõvasti mõnusama, et kui üks räägib, saad rahulikult mõelda, seedid eelmist teemat, küsimusi reastada, natuke spikerdada siit sealt, aga noh, üksinda, kui ma hakkan nüüd siin mõtlema, eks ju, siis tegelikult jääb see nagu saade just kui seisma. Mis ma siis õppinud olen? Ja siis küsime, Jaan, mida sa oled õppinud nende sotsiaalmeedia podcastidega? Mis on selline kõige olulisem asi võibolla, mida sooviks nagu kokku võtta nendest 52 saatest? Siis mida rohkem oled aus endaga, seda rohkem on valmis ka vestluspartner avanema. Siis kindlasti ma olen mõelnud, et väga tihti peale saate salvestamise lõppemist tegelikult tulevad veel mingi pärleid, et siis võiks olla selline, et saadan läbi, salvestus lõppeb, aga jätad veel salvestama ja siis need vestused mõnikord kujutage ette, mida inimesed lõpuks
räägivad, kui saade on läbi ja kogu see nagu pinge maangutus on, aga see elevus on veel nii sees, et siis sealt mõnikord tuleb tõesti nagu kõige ägedamad ja sügavamad mõtted. Võibolla noh, kõik need ei peagi avalikustama, aga tasub nagu teha. Ja võibolla oma häält rohkem hindama, kontrollima ja mitte võibolla häbenema, mitte üle pingutama. Mul tuli just meelde, et tegelikult on siin ju ka kõrvaklapid, mida ma ei taivan kohe pähe panna, et podcasti salvestamisel paljud on küsinud, et mida oleks vaja. Ma teen natukene isegi madalamaks. Et mida on nagu vaja, siis on kõige, igal ühel tänapäeval on tegelikult telefon olemas ja ka eeldan ka mingisugune arvutilaadne asi. Et ei olegi üldse palju vaja. Aga kindlasti aitab, eks ju, kui sa oled natuke süvenenud asjadesse. Aga mul on selline, ma tahan lihtsalt nagu tegema hakata. Et liiga palju aega ei veeda. Et mingi tehnika tunne õppis, et ma tahan aru saada loomulik, kuidas näiteks siin see rode töötab, et ühendan arvutiga ära, GarageBandiga salvestab ja ei muretse võibolla liiga palju selle produktsiooni osas. Joonas veel ei tea, aga näiteks ma kavatsen paluda ka abi selle saate monteerimisele, kontrollimisele, et see fail oleks tore ja võibolla mingisugused heli oleks tasakaalus, et julge küsida ka abi. Et kindlasti kui sa alustad, siis ma ka nimestan, et kui sõbralik on tegelikult nii nimelt nagu podcasti kogukond, et kõik nagu toetavad üksteist, kõik valmis üksteise saatesse tulema, et me siin, et ainult tuleb nagu küsida, et siin järgmine saade ongi plaanis teha meil Kris Kalaga, kes siis teeb Ausad mehed ja noh, nüüd seks siis Kris Kala podcast saadet, et me teeme koos hübriid saate ja avaldame siis selle korraga mõlemas kanalis. Vaatame, kuidas siis see läheb ja räägime eks siis meestest turundusest ja eks siis selgub, mida me täpselt räägime juba seal samas saates. Ma natuke tahtsin ka siia stuudiosse tulla kasetama niisama heli või oma häält. Näiteks sellukene tore mantra, mis ma mõtlesin eesti keeles kõigele võiks korrapäevas kajada oleks. Ärge kiirustage. Eriti Tallinnas ma märkan seda, noh, liikluses eriti, eks ju, aga ka tänavapildis jalutades. Kõik muud kui kiirustavad, kimavad, kõigil on nii palju sada asja vaja nagu teha, et olen ka ise selline, olin enne veel hullem, aga mul oli selline tore kogemus nüüd suvel, et rentisime suvile või sellise maakoha abikaasaga ja veetsime siis 2 kuud seal. Mina, minu abikaasa Maria ja meie koer Heera. Ning 2 kuud olime siis sellises puumajas, kus siis vesi tuli kaevust õnneks puumaga, paar korda sai kaevot tühjaks, aga siis tuli ilusti tagasi. Välikäimla, puud ümber ringi, sükkene suur niitmisala, väga palju põõsaid, erinevaid taimi. Ja see oli, ma arvan, üks, see oli minu elu ilusaim puhkus, et ma küll tegin tööd selle ajal ka läbi siis videokõnede ja ütleme arvuti loomulikult internet kõik on ilusti maal olemas. Koolitusi ei teinud, need sai just ära tehtud enne, aga see oli nii kuidagi rahustav kogemus ja nii ilus oli olla looduses ja ei olnud kohe kui kiiret või peab midagi ostma ja poodi, et ma seal olles tegelikult ei saanki nii aru, kui rahulik ja tore võib olla siis, kui sul on rahulik ja tore, et ei pea kogu aeg midagi tegema. Märksin ka, et kes meile siis külla tulid sinna ja see oli esimene, mis me teeme, et nüüd hakkame tegema seda, teeme sauna, teeme grilli, teeme, lähme jalutama, lähme sinna järve äärde.
et see kiirustamise tempo oli kõigil nii sees, et nüüd tuleb kõik korraga ära teha, et ühelt poolt ma sain aru, aga teiselt poolt oli nii kahju vaadata ja neid oma kalleid sõpru ja lähiperekonda, kes siis tulid ja olid nii selles linna tempos sees, et ma tahtsin kohe, et olge rahulikult, nüüd teeme mitte midagi natuke aega, et vaadake puid ja näpike põõsaid ja oleme lihtsalt niisama koos ja see oli päris, minul oli väga tore viis ka näha siis ennast selles keskkonnas, oma abikaasat selles keskkonnas täitsa nagu toredama inimesena, kui ma olin, eks ju, linnas. Väike veel on, nii. Kui ma tagasi jõudsin siis lõpuks linna augusti alguses, siis panin ennast kohe tähele, läksin hakkasin kohe mingit listi tegema, et mida ma kõik pean nüüd ära tegema, sest ma olen nüüd nagu tagasi linnas, ma ei tea, läheme kinno, seal on veel see film, mida tahaks ruttu vaadata, siis shoppama kindlasti, siis meil on vaja kohe hakata remonti tegema kodus ja linnakodus siis, et nii palju, nagu ma siis kohe peab tegema ja tegelikult nagu, olgem ausalt, neid asju ei pea kohe tegema, ei ole kiiret, et see orgaaniline flow asjadel, loomulikult kui mingi häda on käes, pead sellega tegelema, aga asjadega nagu võtta asju rahulikult ja lõpuks saab tegelikult palju rohkem tehtud ja palju suurema rõõmuga kui lihtsalt nagu sahmides ja rahmides, et kuidagi õppisin hindama rohkem selliseid väikseid eluasju, mis tegelikult, millest elu ju koosnebki. Et selle asemel kohe kiirustades, ma ei tea, okay, kiirustades peldikud puhastada, eks ju. Kus juures siin kohal teen reklaami Chillit Bangile. Ma võiks olla vabalt nende influencer, et minu WC potis kunagi olid triibud, mis ma mõtlesin, et ei tulegi kunagi maha. Ja need ei olnud kaga triibud, need olid lihtsalt vist kalt sellest, mis on see kivi. Noh, teate küll. Ja kasutasin toiletakke, ei läinud maha ja ma aksepteerisin, et mu potis ongi mingi imenlik triibud. Ja siis üks päev ossin Chillit Bangi. Ja võtta ime, et need riibud, mis seal olid jäänud üürnikutest alles, noh, kunagi aastat tagasi, need olid läinud peale esimest pesu juba, või võibolla siis küürisin kaks korda, aga ühesega see kõik tuli maha ja ma sookski shout out siis Chillit Bangile, pellikupoti puhastamisele, puhastajale, toilet taks hakib teega. Nii, ühesega väiksed asjade nautimine. Minu jaoks on need väiksed asjad, näiteks hommikuti kui ei ole just mingi hädapärast hädavajalik tööasi, mis ootab, siis ma esimese asjana tahan õue minna. Õnneks ma on ka tore motivaator, mu kallis koer. Et kohe kas maja taha või parki jalutama, et kohe saaks nagu kontakti, ütleme, loodusega, värske õhk, päike kui näkkab, eks ju, puud, muru, kõik, mis vähegi elab ja hingab, et see toob sellise mõnusa rõõmu ja sära nagu silmadele, et olengi vaadan näiteks, et ma ise tänu koerale käin vähemalt, ütleme, kolm pikka tiiru siis päevas jalutamas või jooksmas, et mida iganes väljas. Ja siis ma olen vaadanud, et oma sõbrad lastega näiteks, siis lähed küll, aga seal korteris, et jah, et okay, taas, kas siis korra päevas käivad, eks ju, pikema tiiru ja siis lähed õhtul vaatama, siis imestad, et need laps on jumalal nagu, noh, mitte pahas mõttes, aga et noh, et energiat veel täis ja tahab täiega mängida, ei taha magam minna ja et see on nagu jumal aru saadav, et tegelikult ei ole saanud seda välja elatud loodust või värskete õhku, mis siis nagu aitaks võibolla seda energiat maha laadida, et noh, siin ongi noh, omad piirangud, eks ju, kui sa elaki kuskil kesklinnas või niimoodi, kus ei olegi nii parke või kerge minna ja või siis mul on pealt lihtne rääkida, eks ju, mul ei ole last aga see väljas käimine, et see ei ole ainult koerale vajalik või lapsel, et see on ka sulle vajalik, et ka mulle vajalik, et see õues olemi, noh, mis seal maal oligi, põhimõtteliselt tulime kogu aeg uksed lahti, päike paistis, ma püksid maha õue päevitama, eks ju, et tohutu rõõm oli olla looduses. Sain ka siit endale eks visiooni, et lõpuks saan aru, et ma tahan elada majas
ja ütleme siis selles mõttes metsas, et mul oleks ikkagi see oma ruum ja privaatsus, kus siis rahulikult chillida ja olla. Kas just täna kohe peab linnast ära kolima, seda mitte, aga mul on vähemalt siht silmes, et nüüd tean, mida ma tahan. Ja mõtlesin, kus ma täna olen, mul on pandud ka selline mõte, et täna ma olen endaga kohas, kus ma tunnen, et ma võiksin, et ma tahan teha enamat, kui ma täna teen. Mul on tohutult palju tegelikult siukest vaba aega, mida ma täidan tavaliselt mingid lambi tegevustega ka, et ma ei tea, kas siis Netflix või mingi arvutimängud või lauamängud või mingid hästi ühesõnaga, mul on väga suur vabadus täna tegutsemiseks, aga ma tunnen, et mul ei ole seda nagu tungi või okei, võibolla ütleski, et mul ei ole selle vajadust nagu teha, aga ma tunnen, et ma saaks vabalt, ma ei tea, 8 tundi nädalas mingisugusel uuele asjale pühenduda ja ma hullult nagu tegelikult ka nuputan, mis see peas nuputan, siis mis asi see võiks olla. Natuke loodan, et midagi sellest podcastindusest nüüd sünnib midagi natukene võibolla siis, ei pea võibolla täitsa uus olema, aga selline upgraded või siis nagu, ma ei tea, podcast 3.0 või 2.0, et tekiks midagi uut, mingi uus hingamine. Ja samas ka, et selle tegemine toidaks ka ise ennast, et nii vaimselt kui ka siis ütleme rahalises mõttes, kuigi ma ei tee neid saateid selle eesmärgiga nüüd, et rikkamaks saada, kuigi see toetab tohutult hästi minu isikubrändi kui ka eks ju, mina kui sotsiaalmeedia turunduskonsultant, selle nagu nägemust, aga ma näen, et nagu vaikselt hakkab nagu, kui öelda, igav rääkida 5-6 aastat, see jutt areneb loomulikult, aga sisuliselt uue kliendiga alustada sama asjaga nagu pihta, et ma olen selline nagu palgasõdur, eks, et mis on andnud mulle tohutult palju kogemust, aga täna ma tunnen küll, et oleks äge ennast pikemaks ajaks kuskile pühendada, et on ruumi, on aega ja on tahet, et võibolla sina, kes oled seda monoloogi nüüd kuulanud, et kui sul endal mingi idee, võid mulle kirjutada, pakkuda midagi või teha mingi ettepanek või küsida mul küsimusi, mis võibolla aitaks nagu suunata, et vajab mõtlesin, et mulle meeldib laua mänge teegi inimestega teha, et hakkaks laua mänge tegema, eks? Aga see ei ole nagu, see ei tundu üldse nagu, see ongi, võibolla ongi see ratsionaalne aju nagu takistab, et see ei ole ju midagi, mida täiskasvan mees peaks tegema, eks, pühendama aega mängudele, et siin on palju tähtsamadki asjad, ma ei tea, kaasihinna tõus ja Ukraina sõda ja et suunaks oma energia sinna. Ja, et ma ei teagi nüüd. Ja nii palju tean, et sõtta mina oma energiat ei soovi suunata, seal on juba piisavalt energiat ja ärevust, soovin luua rahu inimeste südamesse, inimeste pähe. Ma ei teagi, kas see viha, mis täna nagu ringleb, on suunatud nagu venelaste vastu, just Venemaa vastu ja Putini vastu, et see on õigustatud, sest meil on sõda Euroopas üle pika aja. Mis on see, mis see sõja nagu päriselt lõpetaks, nagu keegi ütles kuvitavalt, et kas see sõda kunagi päriselt läbi on, et on kogu aeg veits nagu väänanud üksteise vahel, aga et jõuaks nagu, et mis oleks üldse ilus lõpp, ma ei tea, et või nii ütleb, et jah, et Venemaa saab peksa ja taandub täielikult Ukrainast ja jätkab edasi, eks ju, aga tegelikult see loobel, ma ei taha nüüd õigustada, eks Venemaa rünnakut, aga see, kui Venemaa saab lüüa, suur riigi ego saab riivata,
siis noh, et see ei jää, see seda ei lõppe sellega ära. Mul on siuke tunne, et, et mitte ma nüüd tahaks rääkida, et jah, andke mingi, ma ei tea, andke Krim ja no Krim on juba läinud kahjuks, et nüüd ongi tunne, et siin on nagu kumbki pool ei ole nõus nagu enam kompromissiks, et millega siis see nagu päriselt nagu lõppeb, eks ju, kas ma ei tea, tuumapommid seal Ukraina viljapõldudel või et kuidas nagu, kuidas see saab, kuidas siuke nagu asi nagu sõda saab üldse nagu ilusti lõppeda, mina ei tea. On nii palju ma tean, et mina sooviks väga, et inimkond areneks tasemeni, kus asju ei lahendata enam kivide ja kaigastega, ehk siis äkki see kunagi tuleb selline aeg ka. Ma ei ole patsifist, aga vägivalda mea ei usu, et vägivald loob lisavägivalda. Ja see on selline lõputu tsükkele, et see... Nii, nii palju siis sõjast, see on kindlasti palju inimesi, kes mulle kohe tahaks vastu vajelda, aga mul peab, ma saan monoloogi praegu teha, ennast välja elada. Kas need mõtted õiged ja valed on, seda ma ei tea, aga need on minu mõtted, need on kuskilt tulnud, ma aksepteerin neid, kui tuleb mulle ilusaid või toredaid vastuargumente, ütleme siis, kui minuni jõuab uut infot, olen mina alati valmis oma mõtteid siis ütleme, muutma ja edasi arendama, et vähemalt endale soovin sellist voorust nagu painlikus nii füüsiliselt kui ka vaimselt, see pidavad pikka eluiga tagama, et ma oleks siis oma asjadega ja oma mõtetega olen painlik. Nii, et sina, kes sa kuulad, soovid mulle midagi vastu väita, kirjuta mulle, kirjuta näiteks Semmeblaisi seinale, kuigi siin selle Semmeblaisiga ongi üks nagu totter asi, et tegelikult ma sain, tegelikult, noh, võibolla mõni teist juba teab, aga ma sain bänni mingi hetk Facebookilt. Mina, Jaan Kruusma, olen keeratud siis igavesti Facebooki reklaami tööriistade kasutamisest, mis tähendab, et ma ei saa Semmeblaisi alt täna ega ükskõik, mis teisele healt enam midagi, ma saan postitada, aga minu, ma ei saa seda enam reklaamiga levitada ja noh, kes teist tegeleb sotsiaalmeedia turundusega, siis ma arvan, et olete juba näinud, et ilma siuke makstud reklaamid täna väga asjad ei levigi, noh, kindlasti mingid mõned üksikud parimad palad, aga siukene keskmine postitus täna vajab kõvasti ka rahalist tuge. Ja mul on see nagu võimalus ära võetud, siis ma olengi jätnud siukse, mul on Insta-konto vedeleb suht ilma postitustega, Facebooki Semmeblaisi leht vedeleb ilma postitustega, et ma olengi kogu aeg siuk kahe vahel, et kas nagu ma olen kinni selle Semmeblaisi, et ma ei saa ju reklaamida, samas nagu vaatsin just neid vanade episoodide statistikat ja vaatan ikka inimesed kuulevad, kuigi ma ei ole midagi turundanud, eks ju, et siin ikka mingi kuus tuleb umbes 1000 kuulamist ära ilma, et ma midagi teeksin, eks ju, et noh, et järelikult keegi kuskil midagi, kedagi veel kotib need vanad saated ka, et siis oleks nagu just kui juba kurb lihtsalt kinni panna, et ongi kõik Semmeblaisiga, eks ju, et ma ei teagi, noh, ma olen oma tööd jätkata, ma olen õppinud igasuguseid häkke, kuidas teha fake kontosid, et ma saaksin ikka klientidele oma klientide reklaame edasi teha, aga lihtsalt ma ei saa nagu oma brändi enam turundada tasuliste reklaamidega, mis on nagu absurd. Sain ka oma Insta-kontole bänni, kui vahepeal kasutasin VPN-i. VPN on siis see, et ma saan näidata, et ma olen näiteks, et VPN on siis selle jaoks, et lihtsalt interneti teenuse pakkuja ja ei saaks jälitada seda, mida ma teen, kui ka igast, no kõik, ütleme reklaamipool ja muu, et siukene virtuaalne jälitus siis oleks kusalda natukenegi segatud, et tee või mee, noh, mõni ütleb, et vahet pole, et kui palju meid räkitakse, aga tegelikult kui te võid teaks, kui palju teid ja kes teid kogu aeg jälitab, eks ju, et siis
et võib-olla ei olegi midagi varjata, aga lihtsalt see tunne, et kogu info, mida mina paiskan välja oma nutiseadmetest, telefonist või arvutist, siis kõik salvestatakse ja kõik teavad, mida, et alati on see võimalus nagu kasutada seda, mida sa oled öelnud sinu vastu, eks? Et ma pigem valin seda, mida ma avalikult välja annan, näiteks nagu see saade. Iga üks saab siit omad järeldused teha, eks ju, kellele meeldin, kellele mitte. Noh, kui te siin 35. minuti juures olete, siis võib-olla äkki meeldin ikka. Siis, ma soovin, et mulle säiliks selline vabaduse ruum. Aga noh, ühesõnaga see point oli, see tegi VPN-i ja siis Facebook teemeldas kohe ka minu era Instagrami konto siis Vene kontoks, ma kasutasin VPN-i. Ja ma sain ka sinna nüüd pänni peale, et ma ei saa oma isikliku, et ka Insta kaudu ma ei saaks näiteks promoda seda saadet, sest Facebook arvab, et ma olen venelane. Ja et tõestada vastupidist, mul ei ole mingisugust võimalust. Et ma arvan, kõige rohkem selle asja, nagu närvi ajabki, et kui ma alustasin Facebook, noh, ma jäätan esimest koolituski, et tulge kõik Facebooki, et see on kõige imelisem turunduskanal üldse, et seal on kõik võrdsed, suured, väiksed ettevõtted ja kõigil on nagu võimalus, siis mul on täna sükke tunne, et nagu, et see on sükke, jah, ta võimaldab tõhutult paljudel väike ettevõttel tekkida ja kasvada, aga kui sa ainult baseerud oma äri siis Facebooki või Insta peale, siis see võib väga, see on nagu selles mõttes habras keskkond teha, et kui sul midagi ei juhtu, on kõik hästi, eks ju, aga mul näiteks just sõpradel pandi nende Facebooki lehele 3000 fänni, müüsid siis toidulisandeid ja pandi lihtsalt jälle sellele Facebooki lehele, õnneks isik vähem, isiklik konto jäeti vähem tüübil sõbral avatuks, aga pandi lihtsalt Facebooki leht selles mõttes kinni, et selle alt enam ei saa midagi reklaamida. Eks siis kogu see tehtud töö 3-4 aastat, mis on nagu läinud õppida selleks, et üldse kuidas Facebookis müüa oma tooteid, on põhimõtteliselt potist alla lastud. Et, ja isegi, noh, et siin ongi nii nõme, et meil on ka, ma ei tea, ma ei taha nimesid nimetada, aga meil on, et teoorias Eestis on ka võimalik, eks üle saada Facebooki esindava ettevõtte kokku, aga nemad ka nagu, ega nendel ei ole otsaselt trolli, vaid nad on nagu täide viive, eks ju, nad noh, vahendavad, on vahendusmehed, eks ju, ja naised, et ei ole päris, nad elistad neile ja nad aitavad korda teha või ütlevad, mis juhtus või nagu päriselt saaks midagi teha, et nendel ei ole otsa access ühelegi, kui selda lülitile, mida nad saaksid siis on või off lülitada. Ja ka see ajab nagu natukene närvi, et sükene nagu jõuetus, et see support on sükene suvaline, et nad annavad väga basic sükest infot või kõitavad õlgu, õpetavad sulle mingi awareness reklaame tegema, mis on ka täielik raha raiskum minu arust, siis mis ma tahasin öelda, et see, ja siis mis ma iluti kuulsin veel nagu ühelt tüüd, mis võibolla see ongi mingi, võibolla see on sauna jõud, võibolla mitte, aga tema siis reisides ringi erinevates riikides, et ta on rahvusvaheline siuke äri, et tema ütles, et ta on nagu kuulnud, et tegelikult Facebooki enda sees töötajad siis on, eksisteerib siuke uus nähtus nagu Facebooki korruptsioon, ehk need, kelle on siuke suuremad probleemid, näiteks kontot kinni pandud potide poolt, noh, taaselt ongi see, et mingi robot paneb kinni, näiteks mul just kliendil pandi kõik Viber reklaamid kinni, sest robot vaatab sõna vape, noh, vape, eks ju, ehk see sarnaneb sõnale vape, ehk siis nagu e-sigaretid, eks ju, ja siis põhimõtteliselt me ei saagi vaipasid reklaamida. Eesti keeles ei saa Eesti vaipasid reklaamida, sest seal on sõna vape sees, eks ju. Et, ja noh, kellega sa räägid? Noh, mingi robotiga või mingi, noh, tundmatust riigist võetud mingi helpdesk palgatud, mis tegelikult ei ole üldse Facebooki otse töötaja, vaid on lihtsalt mingi suvaline inimene kuskil laos saanud väikse väljaõppe, kuidas umbes peaks Facebooki asjad olema ja siis tema proovib seal oma võimu piirist sind aidata, aga tegelikult tal ei ole erilist võimu, siis on ta ka nagu suhke kasutusupport, aga samas kui näiteks oleki USAs, tead kedagi, kes töötab Facebookis, ma ei tea, maksad talle 6 tonni, 10 tonni, siis
voilà, järgmine päev on see konto nagu lahti, et olen, et selliseid juhtumeid pidi päris palju nagu olema, kus siis nagu muidu ei saa ühendust, aga no õige raha eest õigele inimesele saad järsku oma konto nagu ikkagi lahti, et see selline uudis või noh, võibolla on sauna jutt, eks ju, et see ajas ka nagu omakorda päris närvi või et kuidas see nagu Facebook nagu, kuidas ta nii võib teha, siis kuulesin rõti Joe Rogani ja podcasti, kus käis Mark Zuckerberg külas, väga toredat juttu rääkis tegelikult oma nagu asjadest, aga sa rääkis ka seal, et nende siis see policy või see soov on teha, tekitada selline võimude lahusus, et just kui nemad ei vastuta, et on eraldi seisev organisatsioon või esindaja, kes siis nagu otsustab, et kas näiteks on fake news või mitte või kas see content peaks maha võtma või siis näiteks, ma ei tea, mis kasutaja võetakse maha, ala Eestis näiteks esindab fake newsi Delfi, aga noh, minu jaoks on see, et noh, Delfi, okei, ma ei ta Delfit maha teha, et uudis nagu uudisteportaal ikka, aga noh, et vahest nende see kollane uudis on ise nii nagu kollane, et nagu kes siis neid nagu reguleerib, et mingi, ma ei tea, suva, noh, et nendel ei ole ju kontrolli siis, et ja näiteks, kes ka poliitilisel pool näiteks, okei, to väga sellise naljaka teema nagu COVID, eks ju, naljakas, väga tõsise teema, kus nagu globaalselt aksepteeriti nagu, et ühtne kommunikatsioon ja põhimõtteliselt kõik muu, mis nagu, ma ütlen, et COVID vastu või COVID fake, eks, aga natuke enegi argumenteerima näiteks, et noh, USAs oli mingi, et kolme maski pead kandma, eks ju korraga, et väli tingimustes, et kus sa nagu piirab või ma ei tea, nüüd on juba mingi viiendat või kuuendat tõhustussüstid, eks ju, et no kutsuma lihtsalt, et mingigi diskussioon, et kas on okei, kui te alguses ravimfirmad ütlesid, et piisab ühest doosist, siis tuli teine doos, tuli kolmas, neljas, viis, et kas nagu, et see info nagu muutub ajas, loomulikult on aru saada, eks ju, teadlased õpivad, kõik muud õpivad, vaatavad, mis nagu toimub, eks ju, aga lihtsalt see tervislik arutelu, kas, et see on nagu täiesti näiteks ära keelatud, ära pännitud, et on, noh, on aru saada võiks, kui ongi mingi viha õhutamine või vägivalla õhutamine, aga selline tervislik diskussioon teema üle, mis meid puudutab kõiki, et on mõetud nagu hästi selline hästi ratsionaal või hästi radikaalne nagu seisukoht, et meil on COVID, meil on vaja inimesi turvata, inimene ise on loll, ta ei suuda ise otsustada, et kui natuke liiada, et täielik sensuur siis kõik, mis on kutsub üles COVID arutelule, eks ju, aga samas see kõik muu pool, eks, mis on täielikult nagu, ütleme, see kõik muu, tehke vaksiini, mingi olge kodus, no et see on jälle täielikult, ma ei tea, sõidad veisiga, eks, ja veisist tuleb ka sulle, eks, see COVID-i tead, et mõnes on aru saadav, aga lihtsalt see, et kui see on nii ilmselge kõik see asi, et miks siis on nagu see avatud diskussioon keelatud, eks, et arutleme seal teemal, see on nagu täieliku, noh, enamasti täieliku sensuuri all, eks. Et Facebook teeb ka sellest, noh, shadow ban on võibolla valesõna, et keegi saab banni, aga lihtsalt kohe, kui ta tabab ära, et see on nagu ütleme, et mõni inimene võibolla räägib teemadel, millest hetkel ei peaks rääkima, siis tema uudis, et noh, Facebookis õnneks täiesti ära ei keelata, aga tegelikult ütleme, kui ennem nägi, ma ei tea, 300 või 500 inimest mu postitus, siis võibolla näeb nagu seda, kui ma liiga palju võibolla võtaksin sõna COVID-i teemal, eks ju, siis edaspidi näeb võibolla 100 või 50 inimest minu seda postitust, eks ju, et vaikselt hakkab siis ütleme, süsteem minu vastu töötama, et minu uudised enam ei leviks nii palju. Et noh, COVID võibolla radikaalne näide, eks ju, et ongi viirus ja meil ongi inimelud, eks ju, siin ohus, aga neid nagu juhtumeid võib nagu tulla juurde ja juurde, et noh, siin oli mingi, noh, see on küll USA näide, eks, see ei puuduta meid, on mingi, et oli vahepeal, see tuli välja, et tegelikult nagu USA presidendi poeg käis siis Ukrainas igast õlimangaatide ja muudega, ütleme, salaja siis äri ajama või oli selline õlidiplomaat seal ja see, noh, mis seal tulid välja siis tema vanast läpakast mingi dokumendi, mis ei oleks pidanud ja siis põhimõtteliselt, noh, see samas Joe Rogani podcastis Mark ütles, et tuligi FBI, ütles, et varsti tuleb vale info,
et varsti, et olge ettevaatlikud, varsti hakkab levima mingi vale info presidendi kohta ja tema poja kohta, et kas te saaksite selle nagu ära keelata. Ja keegi, see oli New York Times, kes vist avaldas selle laptopine või selle uudise, et siis oli ka automaatselt see uudis nagu vaikiti maha, Twitter keelas nagu täiesti ära selle nulltolerants, Facebook lihtsalt keeras selle leviku ära ja siis tegelikult tuli välja pärast, et see oligi tegelikult tõene info, et keegi siin nagu ei valetanud, ja, aga juba FBI kõik oli sekund, et see nagu kui seal uudis nagu vaikiti põhimõtteliselt maha, eks, et see oli juba enne Ukraina sõda, eks, tuli see välja, et, noh, et väga palju on seotud kohal praegune presidendi üksus ja tema perekond, eks, Ukrainaga ja õliga ja maagaasidega, et meil ei räägitagi nagu uudistes võibolla seda, et nagu miks see sõda toimub, eks, et Ukrainas on tohutult palju varu veel gaasi ja õli, eks, et ma saan tegelikult õli ja gaasi sõda mulle tundub, eks, et Venema tahab kindlustada seal oma gaasi ja oma seda rahanduslikku seisu ja Euroopa ja Ukraina jälle, noh, NATO ja siis Ukraina samamoodi enda seda kindlust tunneteks. Oh, läks selle sõja peale ära. Aga noh, siin ongi nagu päris raske teema, et kes siis nagu otsustab, kes on see kohtunik, kes on see, kes otsustab, et see teema on see, millest tohib avalikult rääkida ja see teema ei, selle teema üle me ei tohi avalikult rääkida. Et kas teha täielik siukene kaos, et kõik tsensuurime ära, eks ju, või siis nagu valikuline tsensuur, et õnneks, noh, mingid kanalid on, kus saab täitsa ennast välja elada, mingi 4chanid või noh, Reddit on ka üsna avatud, eks ju, kuigi seal kohtub ka üha enam tsensuuri, et see on siuke paras nagu pähkel, eks ju, et see, kas me nagu noh, aru saada, et võibolla, ma ei tea, Facebookis me ei taha pornot või vägivalda nii palju, eks ju näha, et seal võib igast, kui seda sitta siis, eks ju, eetrisse paisata, aga kus see nagu, kui seda vaba sõna ruum liigub, et mõni on lihtsalt loll näiteks või näit, ma siin iljuti tegin selle mingi, noh, näiteks minu ajaks näit, tegin selle monumenti leemaduse kohta postituse, noh, natuke sit nali oli võibolla, ja siis keegi kommenteeris kohe, et jah, et kõik, ma ei tea, kõik venelased saadki üle piiri, eks, ja siis ma nagu, noh, siis ma mõtlesin, et kas tema peaks ka nüüd bänni saama, et nii lolli arvamust avaldab, eks, avalikult, et ala, et meid küüditati, nüüd küüditame vastu, eks, mingu kõik minemasid ja noh, ühes, nagu minu arust see, nagu, see jutt ei vii kuhugile, eks ju, kui sa paned nüüd nagu 400 000 venelast nüüd rongi peale, saadad samamoodi tagasi või? Noh, et kui inimlik, noh, kus see inimlikus nagu kadus, et järsku on kõik su naabrid ja kes siin nagu koos sinuga elavad 400 000 inimest, et järsku nad on kõik tunnukad, kes tuleks ära saata, eks? Et noh, see on näiteks minu arust on see nagu loll jutt. Et nüüd tekibki see, et miks, kus see piir läheb, eks ju, kas minu arust loll jutt või see faktikontroll ja loll jutt, et kes see kontrollib tsensuuri, kus on sõna vabadus, et TikTokist iluti, ühest videost tuli päris hea mõte, et inimesed on nõus loobuma oma vabadusest ja vabanduseks tuuakse siis turvalisus, eks, et COVID-i turvalisus, kõik see terrorioht, nagu, et mina, jah, et kus see piir läheb, et see on täielik turval, täielik kord, aga sa siis pead olema nagu siis, mõtle nii nagu teised, sest muidu arvame sind välja. Et jah, et kas peab mingi IQ-testi tegema, et sotsiaalmeedias arvamust avaldada, kas, et kes on, kes see ekspert on, eks kõige ekspertim, eks ju. Mind täiega huvitaks tegelikult selline, kui see objektiivne või nagu lähenemine teemadele, aga näiteks kui ma tava meediat loen, siis on alati, nagu mitte alati, aga enamasti see on kõik kallutatud nagu ühes või teises suunas, et keegi on süüdi, ilma võibolla, et mingi süü oleks seal olnudki, eks, et keegi peab alati süüdi olema, et see on justkui selline nagu
meediafoon ja mind see nagu täielikult, ma ei taha enam lugeda uudiseid, sest nagu, kus öelda, mitte, et ma nüüd turundusprof oleks, aga sealt näed ära, kuidas lihtsalt näed ära, kuidas inimestega lihtsalt manipuleeritakse ja seatakse üles juba see loo jutustamine on juba üles seatud nii, et keegi on loll ja keegi on süüdi ja et, no, et see tõeni jõuda on mõnikord päris raske aru saada, et ja noh, siis loed veel neid kommentaare, eks ju, Delfi kommentaare, mis on nagu väiksed lapsed lihtsalt nagu loll, sure ära, ma ei tea, tap, noh, et nagu nii, nagu kui nagu lolliks saab laskuda üks inimene olles nagu internetis. Ja siis ma võtan pealt enda peale, kas mina olen ka praegu see loll, kes kasutab ära podcasti ruumi, et oma lolli arvamust avaldada, eks ju. Et, aga noh, tänas on selline. Ja on jälle enda jaoks mantra, et olen alati valmis muutma oma meelt ja arenema, kui mulle tuleb kas siis uus keegi valgustab jälle uut nurka minu enda mõtetes või minu enda varjukülgedes, et näitab jälle uusi võimalusi. Et olen avatud. Loodan, et ka kallis kuule, sina oled avatud. Et, aga nagu lihtsalt täiesti mingid asjad ära keelata, nagu mulle see nagu ei jõua nagu pähe. Samas, eks ma just ütlesin, et mõni inimene tundub nii loll oma kommentaaridega. Kas selle peaks ära keelama, eks või siis olen ma täielik vaadud, siis pole ka minu asi, ma ei tea, ütleme siis anda hinnanguid nende nimelt lollidele kommentaaridele. Et ma arvan, see on päris raske koht, kui sina peadki olema näiteks, kui seda õiguse mõiste, eks, et meil ei ole ka nagu sotsiaalmeedias ja kommunikatsioonis on nii palju nagu, kui seda, noh, mingid seadused on, eks, et võibolla kohtu istungil on nagu lihtsam, et tal on ette kirjutatud unik seadusi ja ta lähtub nagu seadustest oma otsuste koostamisel, aga täna tundub veel, et kogu see sotsiaalmeedia ruum on veel laste kingades, et mis siis nagu on õige või vale, eks ju. Et on kindlasti mustvalgeid asju, mis on valed, aga nagu seal hallil alal on veel nii palju teemasid, millest ei nagu, mis nagu juba tembeldatakse enne ära, kui nendest on nüüd see saanud mingisugune arutelu tekkidagi. Nii. Mõtlen, mis veel südamel. Minu abikaasa on südamel. Mul on äärmiselt tore abikaasa, äärmiselt tore kooselu. Just mõtsin üks päev, et nagu meie suhte põhialus on selline vabadus. Et ma olen abielus, aga ma tunnen täna ennast vabamalt kui eales varem. Ja see on päris ilus, et aga noh, sinna vabadus alla käibki see, et mul on vabadus teha, mida mina tahan. Ja täpselt samamoodi käib vabadus ka minu abikaasa koht, et tal on täpselt see sama vabadus teha seda, mida tema tahab. Ja siis nüüd sünkida, ütleme, koera hooldamist või ühist aega, et see on, vahel on selline, kui see paras nagu pähkel, aga kui see vabaduse ruum nagu on, säilib kogu aeg, siis kuidagi ilusel kombel tekib ka võimalused ja olemised ka võimalused ja ruum siis koos tegemiseks ja olemiseks. Ja isegi palju, ja lõpuks on palju toredam, kui sinna ruumi, ühisesse ruumi tullakse kokku nagu vabadusest, mitte sellest, et nagu vajadusest või siis mingisugust arusaamast, et ma ei tea, kui ma olen abielus, siis ma reede õhtul üksinda linna peal peole ei tohiks minna, noh, võibolla see ei ole, see oli ma ise, ütlesin selle, mõtlesin selle välja või sõpradega välja, et ma olen väga õnnelik, et mul on selline vabadus vahepeal loomulikult ääritab, et näiteks naine teeb seda, mida tema tahab, siis ma samamoodi jälle naudin ja vaatan, et oh, näe, tema ka kasutab oma vabadust täielikult ära. Et see on ilus, loomulikult see peab olema sellisel puhtal pinnal, eks ju, et see vabadus tuleb südamest, mitte, ma ei tea, ma lähen teen seda, sest sina tegid seda, et meil on kuidagi, mul on päris vedanud selle teemal, et kui võrdlen siin nagu teisi suhteid, kes mõni kiirustab sinna või naine tahtis seda või noh, et või mees tahtis seda, et peab tegema mingeid asju või siis sõber ütles, et abielu on või tõeline kooselu on ikka täis kompromisse ja mõtles, nagu mina ei ole küll kompromissideks,
et ja täna mul see suhe töötab ilma, et ma peaks kompromisse tegema, et nagu noh, et mõlemad kaotavad natukene, teeme siis midagi, mis mõlemale natukene meeldib, eks. Selle asemel teha võibolla eraldi seda, mis mulle täiega meeldib ja siis lasta teisel teha eraldi seda, mis talle täiega meeldib, mitte see, et mõlemad peavad nagu loobuma. Et noh, võibolla siis see kompromiss saab olla selles, et leida see aeg, eks, kus mõlemad saavad seal oma ruumis olla. Aga noh, see ei ole niimoodi, et keegi peaks kannatama midagi, et ma olen nagu selle üle päris õnnelik, et mina kompromisse ei tee ja annan täielik vabaduse endale kui ka oma abikaasale. Vot, sellised mõtted tulevad, kui üksinda istud mikrofoni ees ja noh, ma vaatan, kas selle videoga pärast tuleb midagi, panin telefoniga salvestama, et võibolla YouTube'ile vähemalt mingigi pilt oleks ka kaasas. Jah. Ei, võibolla. Tunnen, kuidas nad järjest rääkides tegelikult äälepael läheb nagu pingesse. Peaks tegema hääle vabastamist. Ei, kuidas see käib? Kork suhu. Ihahol. Ah, väga hea, seda teen järgmise saate alguses, mitte lõpus. Et jah, mõttepausid, võibolla keegi lõikab välja, võibolla mitte. Kui sul on ettepanekuid, mis uuramis, nagu päriselt ka kirjuta mulle, mis on podcasti juures vahest nagu naljakas, et see on ikka broadcastimine, et nagu see tagasisidet tuleb, eks ju, aga see tuleb nagu ootamatudel hetkedel ja ootamatudel ajal. Mõnikord täitsa õigel ajal, et igast põnevaid tagasisidesid tulnud, aga olen otsingutel, olen avatud, olen põnevil, mis saab juhtuma, sest fakt on see, et ma jätkan podcastimist. Nüüd on lihtsalt see on veel selgumisel, et kas üksi, kellegi koos, kes külla tuleb, eks, et noh, külaline on ka siiti see, mis teeb selle saate, et aga see ei saa kindlasti ennam domineerida puhtalt sotsiaalmeedia baasil, kuigi kindlasti ma see noh, kuna see on ninge läädan teema, äkki saaks kuidagi parandada seda kogu värki või ägedamaks muuta ja noh, põhi miks, noh, ütleme see esimese küsimuse vastu, miks ma seda teen tegelikult, et mulle nagu ma ise tunnen, et see aitab nii palju areneda ja teha, mis tahad nagu, et siis luua ka nagu võimalus näiteks podcastide kõik need eelmised osad nagu, ma ei tea, kuulla läbi hakkavad katsetama enda mingi suvaline, aga kas on mingi kanal nagu püsti panna ja kasutada siis tehnoloogiat enda jaoks, mitte et tehnoloogia kasutab sindeks enda jaoks. Et aga soovin ärgitada siis erinevate nurkadel inimest ikkagi olema rohkem ettevõtlikumad, võtma endale see vabadus võibolla, mitte, et nüüd ei pea kohe eks oma töölt lahkuma või uut äri tegema, vaid leidma endale mingi uus suund, mis sulle pakub ka rohkem vabadust. Ja kui sa oled selle suuna juba leidnud ja soovid seda ka teistelegi jagada, siis kutsun üles sind, kutsume ennast siia saatesse. Ma olen ka mõelnud, et nagu hästi totter, aga enamasti näiteks keskmine saate, kui me tahame saada mingi kuulsuseid või keegi, kes oleks midagi ära teinud, noh, tiht kuulsus sellepärast, et sel nimega on lihtsam, eks ju, saatele kuulajaid saada. Noh, tiht veel neil on ka mida öelda, eks ju, aga et mind huvitab ka see nimetatud tavaline inimene, kes alles võibolla alustab ja ongi äge tegelikult siis koos võibolla nuputada, et mis võiks olla sinu suund või minu suund, et ei oota ainult eksperte siia saatesse, vaid ka sina, kellel on lugu, mida jagada või asi, mida arutada, siis võtta minuga julgesti ühendust ja leiame vormi, leiame aja.
Ja jah. Väga natuke hirmus oli seda saadet teha. Veel hirmsam mõelda, et ma pean selle saate avaldama. Aga ma teen seda. Nii, et aitäh. Sulle. Aitäh mulle. Aitäh Krisile. Aitäh Raivo Essile. Ja kuulmiseni, nägemiseni ja kui sul on jah, veel see promo teema, et kui sa soovid ise oma saadet teha, ei pea minu saates, et tahad oma saadet teha, siis võtta ühendus siis Room Ummiga või kirjutage mulle ja viin teid kokku siis Kris Kalaga ja saate ka oma saateid salvestama hakata. Kalli, tšau, pai, musi, plaks, high five, kõik see vägevad värgid. Aitäh!